Lai lam kin ho, kin ho jong chun, thu jong kana sim pon, jong khat jong chun, kana sim pon. Ka pa chu ka kana kivaisan le, ama jong nei pon. Avang chun, kei jong kanei ding hin, i bol, i bol le. Heavy. Nitin gal. Ka chi u nang rong ka Ukraine, Russia. Ahilou a, ahile. Le kichu a election thu ki je je la. Ahilou. Dammo je. Ni, ni se ya hin ko manga. Tuni phat na, hitabang phat na i mu hi. Abol lai Pathen ahin, avel in Pathen chu thangvahna le loupina chang hen lang. Tampi jong sei pong kate, Bible chang simdoh in katin, hondohna len katin, taona hin mang katin, lama ko kile katin te. Mihem a hetjing le song kiphut masapen, Genesis bung 35, chang 19, Jacob in angaitah Rachel song hetjing le song bolpeh thu hin Pathen thutheng ngai te. Hiti chun Rachel ana thin Ephrathah lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khu chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche Rachel lhankhom chu tuni gei in aum nalai in ahi. Israel Jacob akitol pai in Eder in thingvung gal a chun ponbu asung e. Hiche song aphu jou a chun aumden pon akitol pai in ahi, iti laitah chu, chang dei khen ahi hen lang. Aban tina kasim be nom chu Luke sut Kipana Thupha bung 10, chang 20. Seijui 70 hung kile kipah tah a thu ahi. Chuin chuche 70 ho chu kipah tah in ahung kile uvin, Pakai, nangma min in thilha ho jong kathu uvin anung e, atiuvin akipah uve. Jesun, lhagao ho nathu uva anun jeh chun kipah louvin, kipah hih un. Namin u vana akisut joh jeh chun kipah un. Pathen thutheng isimdoh chu tuni pan bonchauva chan chunga athah in phatthei boh peh hen lang. Amen. Sei sao dang katin. Tuni nisim ni kaopa, kum 2022, nidan 1 le ni 50 ti kilhon in, keima Pakai lhacha, Pastor Henkhoum Haolai, Moderator KCC Assembly in, ngailutna lumsong, Deacon Thongkhosei lengna le Beijekim lengna hi Pathen loupina dingin, Pa, Chapa le Lhagao Theng minin kahong doh tan ahi. Pakai in hiche lumsong hi phatthei vang le phatthei boh tahen. Hin sim ding kati. Ngailut hetjingna, kho umtah Deacon Thongkhosei lengna, 1952 to 2019. 1952 in apengin, 1974 kumin, Beijekim Hengna Ngente toh ana kicheng lhonin Pathen phatthei bohna, chapa thum le chanu li anei lhonin, LP teacher na 1987 a pat 2015 chan ana tongin, ahinkho chanung lamin vangset umtah in achunga natna gisatah in na atongin, phat sottah a kijenin hinlah damdoh jou lou talouvin, nisim 16 lha 3, 2019 nidan 7 choma in angaicheng dalhan a Pakai koma choldo din ana che masa tan ahi. Songphu ni 16/3 masa chu hin, keima Pastor Henkhoum Haolai songphu na Milun Vanlaljom Hengna le insung mite, ngailut hetjingna anina pa sim kit u hite. Nulun Veijekim Hengna, 1952 to 2013. 1952 kumin Konglong kho NC Hills a ana pengin, 1974 kumin, Deacon Tongse Hengna toh ana kichengin ngun pasal thum le numei li ana hing lhonin, 1994 kumin Haflong Songpijang a ahung chenglut un phat chomkhat chu atu achate toh hinkho ahin mangkhom un, ahinkho chongnung lam phat sottah damlouna jal khun a hinkho aman nungin, Bulte nisim 9, kum 2013 nidan 11, 45 chanung jan donin aleiset hinkho dalhan Pakai koma tonsotna din akicholdo tai. Songphu ni, nisim 10, 2013, Kinbol Baptist Insung. Asongphuna Deacon Tongse le insung mite Pathen henga tao. Hallelujah. Amen. Ka kipah un, na min theng ka thangvah u ahi. Keihon mihem thina katiu hi nangma tahsan te dinga hinna ahi jal in jong avel in ka kipah un, na min theng ka thangvah u ahi. Pakai, hiche insung na min na gun in, he insung na manchah chate hi. Tu le cha tampi toh lhonin amani ana um ta hijongle tuni phat hin amaho phatna jal in, hiche insunga na loupina phondoh jal in, khop khom in ka um kit tauvin. Uvin, ahile, hitabanga chu, kai khom melmol kahiuvin, chule a chu kei pu a upa pen ahi, a upa pen kahi ding dan chu la uvin. Chua hin, kapu chu, kapa pasal khat anei chu, aneo lai a thisan hin tin, amau hin, pa hu pa upa, nu le pa hin ana seilet un. Ana seilet jou un, kapa jong sepai ho hung pan, hung pan jou hin, solchah in ache kit in. Hia chun kei, kahung pen a school kai thei kit in amau in hin ka um kit in. Amin hin kapa neo hin tua ka khupa hin mi upa nahi eiti hi. Ahivang upa nun chan in mi tunin ka pho thei lai. Amau in a kiseilen kahi jeh u chun, lekha kahung sim kit in. Chuteng ahile tua tunia Songphupi u, ama hi toh, school kai khom lhon kahi in, ama hi upa jo ahivangin insunga mi neo pen ahi jeh chun ahi dan hi achom jep in. Kei chu, achapang jo kahi vang chun insunga mi nao upa pen kabang chu kahi in. Seidoh lou ding ati ho chu kiseidoh thei lou ahi. Neocha, ilam khat neocha isei jong le jing chu la kithu u kihin. Hita chu kakipu lhon ahi in. Ahi in, ahivang chun la pa nei in, kanei in, aneo jo ahi in. In kanga nauva bu le me hon thudol hen lang tui kikhai ahi in. Tui khai teng jong chu le aman khat vei ham eikhaipi le, adang chu nasun dim ding. Napoh dim kahse, napoh dim ding. Hijong chu report kibol ngam lou. Ram ho hi, gun ding hi. Loi le bu, chu pi tam kai. Amasang in jong, hapta khat, hapta ni masang in jong. Thu an sei. Nana hahsatna hung tho pa chun, insung jong chun, chai lou, chun tong jing talou. Ama tang tong kha ding, tang tong kha ding, aya sua, tang kichu hi. Kichu lou tu le, insung jong chun, hahsatna tam, tang ding, tang tang chun ho. Tale thana u le nao, Pakai tampi nang, thil kham kham ho kikhom. In nite hon Pakai, apa le anu het jing la, lung hon don hoi jong kin chai thei a kum ta jing in, tuni pi thang la na kom kipa thu kahin hi. Pakai tu phat hin, Pu Tongsi le Hinlun le Yakim het jing ding jong Bible Society tu lom jong kahin tu doh ding, ti ho jouse jong hi. In neite dinga malsom don ahina, keiho dinga kipuan tu lom hi thei nangman. Thenglou tah chunga kitu jong nangman phatthei boh in nang min san tin tia na koma kachau ahi. Pakai, lungsetna ding nahi jeh in insung miten jong dih a jong a le insung mite ho kihouto uva, kinchaina dinga ankong asem ho jong hi. Aneh adon ho jouse dinga jong lhamonna an ahi a. Insung mite dinga lhamonna an ahi a. Insunga maicham hi na loupina maicham hi thei ding. Phatthei boh in nang atheng lungset nangman insung theng tin tia na koma kachau ahi. Tuhin lai muna pat a khatvei dinga hung kisun ding kahi tauve. Pakai keiho kihen jeng le vang Pakai Jesu Christa lungsetna, ka Pau Pathen mi ngailutna chule Lhagao Theng kithopi chun, insung mite ho jouse le keiho kabonchauva hin hiche lungsetna chun tule tun chot dingin eiumpi tauhen. Amen.